Вай къаман эздий гӀулакхаш, хоза Ӏадаташ боккхагӀчар вайна тӀехьленна дита да уж. ЦӀаккха хана чухь а сий ца довзийташ хьабаьхкаб вай дай, халонаш тӀакхаьчача денала бийха бац. Вай лоамашка ягӀача турпал гӀалашка хьаьжача ховш да вахар атта хинна доацилга. ГирзагӀа юкъ ца йоасташ, корта мукъале езаш, даьхе бахьан сахьадала кийча волаш хиннав хӀара вай къаман воӀ. Масса йолча ханашкахь даьхен а халкъа а тешаме болаш хиннаб вай дай. Цхьабакъда, вай къаман къонгаш масса йолча ханашкахь санна, 1941-ча шера фашистий Ӏаьдала духьал этта майрал, къонахчал гойтад. Цхьабакъда, советий Ӏаьдало из кхетаданзар. 1944-ча шера вайна ховш ма хиллара, цӀаккха бехк гонахьа боацаш, берех, кхалнаьхах, боккхийча нахах моастагӀий лаьрхӀа, деррига къам хьамсарча даьхенах къоастадаь, шийлача Сибрех дигад. Цхьабакъда, бокъо ялла чубаьхкаб. Эггара бахе шоаш аьнна хеттача хана, 1992-ча шера хиннача човна тӀа моастагӀашта тух хьарчадаь, юха а вахар духадаьд вай. Цхьабакъда, дог дилла дац, деналах дийха дац. Цул тӀехьагӀа масса болча наха цхьан цӀагӀара нах санна къахьийга хьакхеллаб гӀалгӀай мохк. ДикагӀа хинна човна дарба хулаш, йоккха дегӀоазди этта хиннай нахага. Мохк хьакхеллача хьалъе болабеннаб гӀишлонаш, иштта хьалъяьй чурча гӀулакхий органа структураш а. Цига болх бахаб къаман яхь йола къонахий. Царех цаӀ хиннав ший мохк бахьан сахьадала кийча волаш, хозача гӀулакхашца белгала хинна, дунен чу кӀезига ха яьккха, моастагӀаша маьрша вахар дохадаь, милици капитан хинна ЦӀечой Мухьмада ИсмаӀал. Исключительно дика кӀаьнк вар. Вайнаьха гӀулакх долаш вар. Ший болх дика ховш вар, болх лелабеш вар. Къам дезаш вар. Ший къаманга хьожаргволаш вар, цудухьа дий хьона. Цу вай моастагӀашта теракт яь дий хьона, хатар оттадаь, валар хилар цунна. Уж гӀалгӀай моастагӀий бар, гӀалгӀай хӀама хьалдалар, хьал ца далийта гӀерташ лелаш нах бар. Цудухьа дий хьона, иштта дӀанийсдалар укхунна. Гаргара саг-м из мо дий хьона хила йиш йолаш вацар. Нийсвеце. Гаргара саг вар, лоархӀаш вар. Тайпа лоархӀаш вар, тайпан юкъе лоархӀаш. Из вообще дий хьона, е къам лоархӀаш гӀерташ, къам лоархӀаш вар из кӀаьнк. Из мо цун хана волаш вола саг хилар тамаш йолаш. Иштта къам дезаш саг, гаргара нах безаш саг вар. ТӀехьа доаллаш вар из, вӀаштӀехьа доаллаш вар, вайнаьха эхь, эздел, гӀулакх шедарг вӀаштӀехьа долаш вар из. Дала дий хьона шийца. Дала дий хьона иштта хьавоча санна. Бусалба ди дий хьона дика болаш вар. Дера ламаз дуташ ма вацар из, хӀанз тхо долча Ӏовеча дий хьона. СахьатагӀа хьежаш, из ламаз ха хьатӀакхаьчача дий хьона, ший ханнахьа ламаз деш, из цхьа тамаш яь кӀаьнк вар из. Из хетар яь дий хьона, ваха, дукха ваха, хӀаа, дукха мича варий хьо аьнна. ТӀехьа хета хет. ЦӀечой Мухьмада ИсмаӀал ваьв 1983-ча шера СогӀапча. Цар дезале кхо воӀи кхо йоӀи хиннаб. Дезал шел барт болаш, воккхагӀа зӀамагӀа леладеш кхийнаб. ЦӀечой ИсмаӀала да Мухьмад, нана Тома, хьаьнал къахьегаш, хьарамча хӀамах шоай дезал лорабеш кхебу цар. Цох дола тешал да уж наха юкъе дика цӀи йоаккхаш хилар а. ХӀаьта дезал кхебара хьакъехьа дукха-дукха тӀалатташ хул воккхагӀа волча дезалхочоа. ЦӀечой йоккхагӀа йола йоӀ даь-нанна новкъостал деш, къувсаре дакъа лоац цу гӀулакха. Даь-нана яр тха, ИсмаӀал пхи шу хьалха елла, Дала гешт долда, нани дӀаяьлар тха, даь-нана яр тха массахана дукхагӀа. ТӀаккха да-да, мама массахана балха, да-да массахана хӀама хьадеш иштта балха хиннав, тӀаккха мама а цхьацца хӀама леладора оаха. Хозяйство дукха хӀама лелайора, юрта дахаш тхоаш хиларах дукха дезал. Иштта дар, ИсмаӀал цул 7 шу зӀамагӀа вар, бакъдар аьлча. ЗӀамагӀа валла, сона хетаргьяц, 15 шу даьннача хана цхьа зӀамагӀа хиннавац ИсмаӀал, воккхагӀа воша хинна дӀаэтта вар из хана цхьа. ТӀаккха ИсмаӀала 13 шу даьннача хана со уже маьре яхай мо цунна иштта. Кхыча цӀен тӀа бахача, цхьа хул ци воккхагӀа воша. Из доллар цунах цхьа бебенна оалий иштта. ХӀанз лозаваь бахьашка, зӀамагӀа бахьа, ИбрахӀим, зӀамагӀа болга цхьа кхетадеш иштта дар тха. ХӀанз деша багӀача хана со кӀезига арахьа йолаш иштта хилча, цӀи еча даже кара кховда эцча, ИбрахӀим наоборот хул ци ший зӀамагӀа хилар ма дий из да. цхьа велаш, цхьа раьза волаш хулар. ИсмаӀал цу хана, хӀанз мел зӀамига ва из, хӀама тела дезаш дац аьле, цхьа къонахчун дар цун, иштта хӀамаш дохкар цунах чӀоагӀа. ЦӀена дувца хабар дац, цӀена чӀоагӀа вар, цхьа дегӀа цӀена тӀадувхача бар цкъа цӀена ца хуле, иштта из хӀама доаллар ИсмаӀалах чӀоагӀа. Лоравар, ховр Даьла ма вий из, сай кара хилча сона хетаргья. Тахан дӀадувцаш санна дац. Лор чӀоагӀа вора аз, иштта сай хулача Ӏаьдалах, хулий сай кхалнаьха Ӏаьдалах. Из корах арахьашча тӀехьа, иштта ИсмаӀал хьачувала аьле, хӀанз нах боабеш цхьа моттиг вайцига иштта ха латтар. ТӀаккха со цхьа бийсех каст-каста ах ваьш. Иштта иха яц со дукха, да, мама дукха тӀера хилац, цхьа даьца дукха, цхьа бийсаш ях дукха иха яц со. Юха, иштта цхьа дийнахьа нийсъелар со бийсех, юха из араваьнна, хоавенна, тӀехьа араенна, иштта ийча тӀа лаьттар со, из тӀехьашка банера хьабоагӀаш. ТӀаккха иштта хьахьажа со бӀаргача, Ӏашат, аьнна, цхьа цецваьнна, юха велавенна аьлар, дика боху, хьо маьре яха аьлар, ам аравала вутаргвацар аьнна, иштта цхьацца хоза хӀамаш дар. Ха дӀайода, дезал боккхий хул. ЦӀечой Мухьмад-Тома дезал дика дешар чакхйоаккх ишкол. Мехкара юридически, медицински деша овда, бакъда ИсмаӀала ший вешийца ИбрахӀимца Махачкале МВД ишколе балха болх. Дешархошта юкъе дика дешарца, эзделца, хозача гӀулакхашца белгалхиннаб уж. ЦӀечой дезал Махачкале деша багӀача хана цар хиннача кулгалхочо каст-каста каьхат яздеш хиннад ЦӀечой Мухьмадага, Томайга. Дешара дика кхеташ, дика дешарца белгалбола дешархошта юкъе даьллад ИсмаӀала сурт а. Цхьабакъда цох ладувгӀало хинна вац ИбрахӀим а. Уж деша баьгӀача МВД ишколера кулгалхочун даь-наьна цӀерах Ӏохайта грамоташ а ЦӀечой дезала йолаш я. Цар йоккха еш хиннай, иштта тешаме, эздий оамал йола кегий нах шоаш болча деша нийсбаларах. ТӀаккха ер 10 класс ер яьккха ваьлча, аз сайца, со болх беш вар, строительни болх. Сайца цхьан шера балха а вига, шоллагӀа вар 10 класс яьккха валлалца, цӀера вола Тюмень вола ИбрахӀим 10 класс яьккха валлалца, шера укхун сайца болх а байта, в один год, в 2001 году, Махачкале школа МВД деша овттабир аз уж. Характеристика, ахана характеристика еннар вай МВД-ра Алиханов Бахаудин яхаш вар, начальник шестого отдела. Сона вовза зӀамсаг вар, цо дика болхлой хургбар, ахар мо дика дезал ба ераш аьнна иштта. Цо ходатайство язъяь, иштта деша бахар ераш, ИсмаӀал, бакъдар аьлча, водача хана, цхьа иштта ажиотаж-м хулий, к этому цхьа безалаберно Ӏобига, на экзаменах шуга наха краснеть дергдоацаш, подготовить баь барий аьлча, подготовить чӀоагӀа ваь вар шаккхе дӀавугача хана. Тхо цига Ӏодахача хана марш-бросок, со тӀа а вола сай бӀаргашта бӀаргадайна да аз яхар, 8 километр яьча хана, эггара хьалха воагӀаш ИбрахӀим вар, из чӀоагӀа вар. ИсмаӀал хьавадалахь яхаш, юха хьежаш воагӀар из, шоллагӀа, кхоалагӀа ер вера. Цу гӀулакха подготовлен ба, а дешара гӀулакх во время учёбы. Школе багӀача хана кхо-кхо йиӀиг иштта, я бы не скажу, что на красный, на золотой бар. Но в лидирующих местах кхо-кхо йиӀиг хиннай са деша, хотя я сам учился в школе очень плохо. Со бӀаргавайча, букъ берзабора учитель, сов-сов волаш. Но и дезал, и некоторые учителя, со дагавоагӀаш учителя, не верили, что это мои дети. Бакъдар бакъ да хьона. ТӀаккха кхо-кхо кӀаьнк иштта вар, тӀаккха деша дӀаболабелча процесс учёбы, школе кӀаьнкаш иштта выше среднего иштта. Но ИсмаӀал из этих кхаь кӀаьнка юкъе, ИсмаӀал дика дешаш вар, а последний уже год-два дисача хана, школе баха безача хана, укх зӀамагӀа волча ИбрахӀимаза а, Бахаудиназа а шинне подтянуться дир, успешно цхьаккха хӀама доацаш. Бахаудин вай малагӀа яр цо яьккхар? Экономически вай яьккха ахча даьнна вар из лозавеча хана. Хьо цига деша болхаш, Ӏаьдала болх ба безам болаш шоай бараш, Даьла онна вар-кх шаккхе, Даьллахьа вар-кх. ХӀанз а ИсмаӀал, Дала гешт долда хьона, массарех долда цар Дала гешт. Цига водача хана, цига иккаш кӀоаге Ӏам веза яхаш, ший ботинкаш наряжать деш, Ӏаьржа крем ийте, иштта дий, цхьа иштта вар из, даже вот сёстры больше могут сказать, хӀана аьлча, ший балхара чувоагӀаш, ший новкъост волаш, е малагӀа чу яй дикагӀа, со цига воагӀа аьле, иштта йижарашца, е йиша-вешийна долаш дола хӀама дий, бувзам бий вай. Из, как, да дӀаваьлча шоллагӀа ше волга а ховш, из строго лоаттадеш вар из. Но деша водача хана ваха безам чӀоагӀа болаш вар, цига ваха цхьан минот дехке ваьнна а вацар. Во время работы самый тяжёлый период дийша баьнна, зама кегийча хана цӀа баьхкар уж. Дешар мишта хилар цун? Даьла къинна, иштта кхо бутт баьннача хана цар первый собрани йолаш, член родительского комитета вар со, со цига вахача хана, тахан деза ди да, харцлургвац, цу Араш Магомед, Газимагомедович аьле, полковник волаш. Ӏанди вар из по национальности. Цо аьлар сога: «Магомед, после собрания зайди ко мне». Со дӀачувахача: «Мне Исмаил рассказал, аьлар, что у тебя шестеро детей». ТӀаккха Сели бац, иштта дукха деза, редкая семья моя. «Как ты его воспитал? Я удивлён, кӀаьнк-кӀиӀиг мара дац ший. Я удивлён цун йолча воспитанех. Как ты мог столько внимания уделить для него?» ДӀавала, ер са эггара вогӀавар ва, у меня ещё пятеро лучше него есть, аьнна, иштта дий. Успешно каждый мархийна строго иди проведу отец, мать аьле цӀавайтар ер. КМБ аьнна, ер уже школе, уже деша аьнна, ер казарме хьачубаьхкача, один из лучших учеников волаш, 2 года. На красный диплом дийша ваьлар ер. ХӀа, ер. Цун диплом да, хӀа. На красный диплом дийша ваьлар ер. Один из любимчиков школы МВД Махачкале волаш. Цу хьакимаш. ТӀаккха где-то шу даьнна ха яцар, Жовхар. Чемпион по пулевой стрельбе на территории Дагестана вар ер, Исмаил именно. И любой йолаш дола цига хӀама, происшествие, хӀама хиннача цхьанне сагагара хаттацар цу хьакимо: «Исмаил, зайди ко мне, проверь, доложишь мне», аьлар. Любой цу коа болх волча работник вий, из унахь тийша вар из хьаким. Досрочно Нургалиев цӀа шозза дин поощрить ваьвар министр внутренних России. Ставрополе на аттестирование вахача. И грамота цо енна Нургалиевс дий. Цу метте со ма ер балхара дӀаваьнна, аз чу са а денна, вож кӀаьнк из Ӏаьдала балха тхона Тюмене дӀавахийтавар аз. Цига дӀатоссавенна, из а дикача балха дӀанийсвенна, тӀаккха ер дӀавола аьлча ер. ТӀаккха в день его гибели, на третий день, бар дар мо, если не соврать, в составе 11 человек цу школера хьакимаш баьхкар сона таьзета. ТӀаккха это тоже о чём-то говорит, хӀана вет. Иштта вар деша вахача хана, бакъдар аьлча. 2003-ча шера дийша бул ИсмаӀали ИбрахӀими. Цул тӀехьагӀа цар чурсхолкий органашка болх отта вӀаштӀехьадоал. ИсмаӀал геттара дика деша хиларца цӀи диплом хьаэц. МоллагӀча Россе мехка чурсхолкий органашка болх аравала аьттув болаш. Цхьабакъда, шийна лайнача тайпара из вай мехка болх отт. Цигара цӀавеча, тхан бетта Назране ГАИ араваьнна, тӀаккха по направлению ши укхаза отделе хьа а баьхка, ИбрахӀим ГАИ висар, центральный ГАИ Назране. Ер укхаза оперативни группе дӀачувахар. И цига балха дӀаэттача хана, начальник милиции Арчаков, Дала гешт долда, Руслан яхаш вар, Ачалкхе дика зӀамсаг вар, уважаемый вар, ер секретарь совбеза хинна Катиев Ахьмад, иштта вӀаший районера хьалха довзаш дар тхо. ЗӀамига вар ер, ер леча хана 27 шу даланза вар, неполных 27, 25 июня доаллар, он ер 4 июля кхелхав. Цар иштта любимчик хьоарчаваь вар, кхер, хӀана хӀанз последний хана начальник милиции Евлой Мухажир. КӀаьнк сенах ваьв хац цунна, эггара хьалха латташ хийла, теха-теха тӀехьашка ваккха аз ер. Со ва шоана хьалхашка лела везар, оал тхога Мухажир ва яхаш. Ший хьалха иккхача тӀоара теха юхахоз со Мухажир ва тӀехьашка. Вале ва шийна вер зӀамига ва, со ва хьалха латта везар, аьле, оал сога яхаш, иштта цар любимчик волаш, веза а везаш. Иштта балха дӀаторавенна, дӀавахар кхер. Цу дийша ваьнна балха эттача шера эздийча тайпан дикача наьха саг йоалаю ИсмаӀал. Цар хул шиъ дезалхо. Эггара хоза баха йиш яьча хана ИсмаӀала Ӏоажалца къоаста из шоайла. Бакъда, нус-ший маьрцӀаш тарлуш, царца яхаш я: маьр-да, маьр-нана доккхалдеш ба, уж шоаш дика нус нийсъяларах. ИсмаӀала ши воӀ ва. Ши воӀ ва. ФусамнанӀа е йоккхача Ачалкхера, СовтанаьӀа ба, тӀоаршхой ба ераш. Дикача даьй-наьнай йиӀиг я. Дала веза ший кхел этта ер дӀаийцав. Унах лургвоацаш са ши воӀ ва. Ахар нана а я. Са хӀама валла талха дац, воӀ веннав аьнна. Цу воӀо дергдар хьадеш. Нус я, ший балха тӀа а я, ший дезал лелабу. тхо а леладу. Иштта дӀадоаккх тхо. Вала кхелла ма вий укх дунен тӀа мел вар а. ВоӀ венна вар а аьнна, хӀама а дергдац, Даьла кхеле дӀавийрзав, кхоана тхона накъаваргва цига. Са веннав аьнна, са хьахезача, цу минуте, са хьахеза, цу хана эггара хьалха дагадехар сона, Везан Даьла, эггара хьалха са керташта денар дар, да, из мишта ловра хьога, из муг дегӀа цун из ла аьнна. Из дар сона эггара хьалха дагадехар. ХӀанз с хилара, из да хилара, дукха цхьа, ва мича ва аьнна дукха из дац оаха. Са берашта, зӀамига волча хана денз из да хилара, моллагӀча хана оаха аьннаш долаш да, хӀама массахана тхона товр де гӀерташ, массахана тхоца хул из. Цу берашка чӀоагӀа хьож из. Тхолга цу берашка, из бахьанца цхьа дукха, из дац оаха из. Из да хилара дийцача, цхьа ийшам ийш, но иштта. Маьр-цӀа хилара новкъостал, да, чӀоагӀа новкъостал хул сона. Маьра вежарий, са вежарий санна, иштта да тха из. Маьра йижарий, са йижарий санна, чӀоагӀа доккхал ду аз. Сайнаш бовзара, 15-лагӀа шу да со коа йийна. ХӀанз бакъдар аьлча, иштта сай вахар хувцадаре аьлча, цхьаккха хӀама хувцадар аз сай вахара. МоллагӀча дезале барт тайна хилар да-кх эггара керттера дар. Бакъда, ИсмаӀал зӀамига волча хана денз шийчарца а, наьхачарца а воккхагӀа зӀамагӀа леладеш хьалкхийна хиннав. Ший балха новкъосташта тарвала ховш, тешаме оагӀув хиннаб из. МоллагӀа кхерам тӀа мара ца барах, саг вита дӀагӀоргвоацаш, кхеравенна юхагӀвоацаш хиннав денал белгалволаш. ИсмаӀала йиша, со воккхагӀа ва шийга, Бекхана. ВаллахӀи, гаргало тхона юкъе йолалехьа, Мухьмадаца тхоайла дӀа-хьа довзаш, гаргало лелаеш, дӀа-хьа долхаш дар тхо. Из Мухьмад иштта дика саг хилара, бакъахьара саг хилара, иштта укхун кхийначул тӀехьагӀа, Даьллахьа, бакъахьа яр-кх из, гаргало леча аьнна, иштта тха дас хьаяь гаргало лер из, чӀоагӀа тарлора ер шоайла тха да, из Мухьмад. ИсмаӀалца чӀоагӀа дагадовлаш дар тхо. Хул ма хулий, вешийга ала йиш йоацаш, даьга ала йиш йоацаш, хийла хӀамаш, дукха хӀама дийца вар ер сона. Деша вагӀаш, ший хинна йола физподготовкаш, ший цига дӀатенна нормативаш, физнормативаш, по стрельбе первое место йолаш, цига ший вагӀача цу хьакимаша цар дукха наградаш денна, грамоташ йолаш ма йий хьона. Даже цу хана хинна йола министр внутренних дел России Нургалиев, Рашид Нургалиев, цо енна почётный грамота яр йолаш ИсмаӀала. Укхаза Трофимов яхаш вар гӀазкхи, цо енна грамоташ, цо орден Мужества елар посмертно. Дукха-дукха хӀамаш дар, хӀанз дувца волаш дукха, тхоайла юкъе хинна къамаьлаш дукха ма дий тха дувца, но хӀанз иштта, задане вахача хана, укхо леладаь хӀамаш, хинна хӀамаш, хӀанз дувца безам чам бац, уж хӀамаш, дукха хӀамаш да хьона. Иштта хӀама дийца чӀоагӀа дика хургдар. Ай. Цун хинна йола случай тӀа йийча. Дукха хӀамаш леладаь, дукха наха, мискача наха накъаваьнна, дукха наха даь зуламаш дий, уж хьагучадаьха, наха, мискача наха даь зуламаш гучадаьха цӀаденна саг вар ер. Даьллахьа, вар-кх. Укхун хана волаш вола, укхун яьнна йола, ха яьнна йола саг хьаькъал дӀакхачар табаш йолаш. ХӀанз зӀамига ма варий ер, сона юхе, цхьа 20 шу зӀамагӀа вар ер. 20 шу ма вацар из, 15 шу мара варий, 15 шу мара. ХӀаьта моллагӀа долча хӀаман цхьа воккхача саго мо, цхьа бер оамал йоацаш воккхача саго мо, иштта размыслить доккха хӀамаш дий. Иштта саг вар-кх ИсмаӀал, да. Дика дар ца аьлча, укхунна ала цхьаккха мо хӀама дацар, яхь йолаш, денал долаш, балха тӀа хӀанз а до сих пор укхунца болх баь болаш бола кегий нах ба, цига Катиев Ахьмад воӀ, Руслан ва, цига ший Фаргиев Саварбик ва, Яндиев Зялмах ва, цхьаькха Яндиев Зялмах ва, дукха укхунца болх баь болаш бола операш дукхаш ба а байна, Сакиев Микиев веннав. Цар хьааргда-кх хьога, хийла Ӏохайша багӀаш, цар хьоадеш хезаш, из тхона юкъе волаш, из хьалха ца хилча, задание дӀадаха чам хилацар тха, иштта хьалхе лелаеш, ший дӀаводача мехка шийцара нах лорабеш, ший хьалхе гӀерташ, иштта хьавена саг ма вар. Динал долаш. ИсмаӀал тхо дайза, 2005 год дар из, дайза цхьан болх бе доладенна ха яр, диъ-пхи шера цхьан болх бир оаха ИсмаӀал тешаме новкъостий, ший болх ховш саг вар. Дукха моттиге цхьан болх бир оаха, цхьан моттигашта лелайир оаха. Сона юха хьажа ца везаш тешаме новкъост хиннав ИсмаӀал. Дала ялсмале совгӀат лолда, бакъ дина дӀа мел бахачарна. Иштта моттиг яр, болх дика ховра, болх бе ховра, хьаала, хьалхавала, уллувала дика новкъост вар ИсмаӀал. Вайнаьха аьлча, вайнаьха Ӏадат леладеш, гӀазкхий закона болх ховш, ший деша ваьха моттиг, ший дешар, дика деша Ӏомадаь вар. Вайнаьха аьлча, вайнаьха юкъе долаш дола гӀулакх дика леладеш вар, воккха хилар, зӀамига хилар, моттиг дика ховш вар. Болх дӀатӀабилла болх, тешаме бора, дика бора, бакъдар аьлча. Из мо ва новкъостий, массахана эшаш хиннаб, эшаргба, сона, бакъдар аьлча, ИсмаӀалагара дикадар даьнна деце, харц хӀама гучадаьннадац. Цу диъ-пхи шера тхо довзаш хинна, дика дайза дайзад тхо. Тхона юкъе гӀулакхаш, наха юкъе доацаш, подчинённый, хьаким доацаш. Новкъостий гӀулакхаш дар тхона юкъе хиннараш, бакъдар аьлча. ИсмаӀал сона дика новкъост хиннав цо. Дика болх хиннав, дика новкъост. Из, бакъдар аьлча, укх къаман юкъе цу тайпара кагий нах дӀабалар, Дала даьча раьза хила веза, но чӀоагӀа зе да из, сога хаьттача, чӀоагӀа зе да из, цу тайпара нах массахана безаш хинна, безаш хургба, новкъостий, болхлой, тешаме нах бар. ЧӀоагӀа зе хиннад уж боацаш. Вай дай кица-кх, хьай цӀенош эцалехь, лоалахо малув хьажа. ХӀаьта цӀийча лоалахо бахача наьха цу хӀаман аьттув баьннаб. Дика лоалахой ба царна нийсбеннараш. Уж шоай лоалахошта, юртахошта эшар доацар фуд хьожаш, эшача метте дика гаргара нах санна овда. Массахана цхьана даьхад, лоалахой долаш даьхад, хӀанз а дахаш да. Ер Мухьмада кӀаьнк ИсмаӀал, цун воша ИбрахӀим со волча школе дийшаш хиннаб, дийша ба, дика ученикаш бар, дика спортсменаш бар уж. Волейбол, лёгкая атлетика, чеш школа защищать деш. Дика кагий нах болаш чакхбаьлар школе, цхьа гӀалат доацаш. Цул тӀехьагӀа Дагестане, Махачкале дийша бахар уж, милицейски училище яьккха, укхаза болх бе болабелар. Укхаза дика цӀи йоаккхаш, хоза шоай болх дӀахьош, дика бохкаш бар уж кагий нах. Особенно ИсмаӀал, дика перспектива йолаш, дика карьера йолаш моттиг яр. Из теракт хинна дийхар цунна из. Из кӀаьнк дика дагавоагӀа сона, школе волча хана денз, чӀоагӀа эздел долаш, кӀаьда, гӀазкхий аьлча, приветливый, юхь йолаш, иман долаш кӀаьнк вар, хьавоагӀаш вар из. Тхо-м лоалахой хинна ца Ӏеш, гаргара нах да тхо. ХьадоагӀаш хьалха денз. Тха дай хиннаб иштта Ӏодахалехьа денз цхьана дахаш. Дика лоалахо вар, дика зӀамсаг вар, эздел долаш вар, гӀулакхаца вар, иман долаш вар. Со укхаза йола дукха ха я, цхьа 25 шу яхаш я. Дукха ха я. Цу хана денз цхьа кӀаьнкаш бовза-бовзаш, акхаре ала хӀама доацаш, хоза хьалкхийна, хоза бӀоболхаш кӀаьнкаш бар. Ша бохург харц боацаш, шоай балха тӀа болаш, хоза дийша цӀабаьхкача, дукха ха яьлча дӀагӀор-кх ер. Ӏуйре, сайре, фу деза, мала деза, аравала, чувала, дӀаяха, хьаяха еза оалар. ЗӀамига болча хана денз цӀаьле хьакхайка оалар, шоашта хӀама дезе. ДӀагӀоргвацар машен. Дика водийнача иштта накъа боаларий? Балацар, тӀа боалар-кх. Дагара удаш болар, удаш. Наьха бар ма кӀаьнкаш бацар. Дика кӀаьнкаш бар. ИбрахӀим, ИсмаӀал. Ала хӀама дац царех, Дала акхала. Наьха дувцар машен соций тӀахо, хьа гӀулакха дӀаваха ю. Муздор. Иштта хӀамаш тӀакховса цун. ХӀара саг балха хьакъехьа аьттув болаш боацаш хул. ХӀаьта ИсмаӀал ший балхаца тайна, хало тӀема ца кхачарах ший болх бутаргбоацаш хиннав. ЦӀечой ИсмаӀал Сона с нулевого класса по, по-моему, восьмой или девятый класс, цхьан классе деша даьгӀад тхо ИсмаӀалца. Можно сказать, почти цхьан парта тӀа даьгӀад тхо. ТӀаккха ИсмаӀал сона с нулевого класса вовзаш ва. Сона из вовзаргья хиннача хана денз эсала воацаш, доастам воацаш, уллув оттиг новкъост волаш, тхо деша дагӀача хана дешара, тха классе болча дукха болчарел дикагӀа дешарах кхеташ волаш, иштта хьавенав деша мел вагӀа. ДӀахо в 2003 году цхьана, с 2003 года цхьана болх баьб оаха ИсмаӀалца. Болх болча юкъагӀа белха кхета-кхеташ, дӀахаьттача хӀаман, шийгара хаьттача, шийгара эшача гӀон новкъостал деш, иштта белха тӀехьа новкъост волаш, денал долаш волаш, эсала воацаш дӀа а вахар, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба цох, вийрза моттиг даькъала йойла. Цун хьалха бахачарех, цун тӀехьа бахачарех, денал долаш кегий нах бакъдар аьлча, дукха боабир цу юкъах. Дика зӀамсаг вар, Дала гешт долда цох, цун биса дезал бакъдар аьлча, тахан хӀанз сона бовз цун кӀаьнкаш, цигача спортзале заниматься деш, дика борьба, тренировкаш еш иштта къахьегаш боахк цун кӀаьнкаш. Эздел долаш, бӀаргавайча тӀабехка йистхилар долаш иштта. Дика кӀаьнкаш ба, Дала беркате болба царна. Хьалха хӀанз мо ханаш хиннаяц, цӀагӀара араваьнна маьрша саг чукхоачаргвий ца ховш, дийша нах, таро йола нах, Ӏаьдала болхлой боабеш хиннаб цу хана чухь. МоллагӀа да-нана санна, ИсмаӀала да-нана а саготдеш хиннаб шоай дезалхочоа. Цар дийхад из балхара дӀавалар долча. ХӀаьта цо жоп деннад. Даь-дада районе топ яьлча, цо аьннача тайпара яхар сога. Дежурный къамаьл дола вай цӀагӀа, хьавале, дӀавале. Со Ӏа хьа а ваьккха, тӀоаргаца Ӏочувале, Дала Ӏоажал хьаелча лергва со, сога кхы из вай жинийн юкъера дола къамаьл хила йиш йолаш дац, да, сога сона тӀавиллача паччахьо шийна уллув отта йоах, со тахан денз балха тӀа волга хала да, да. Тха последний хинна къамаьл из да-кх. Дезалхо кхевеш хилча, керттера бусалба ди да. Иштта ший къаман Ӏадат да. ИсмаӀала дас-нанас зӀамига волча хана хьужаре деша вахийта хиннав ИсмаӀал. Цхьабакъда зехьа дайнадац цунна из. Ший арахьа деша ваьгӀача метте ламаза хьалха лелаш а хиннав из. Ер сона дагавоагӀа, вай коа ер хьалкхийна укхо ер ламаз де волавеча денз ер хьужаре укхо Курнаькъан Юси яхаш ва, Дала гешт долда, цо хьийча, кӀезига деша, бусалба деша, дийша вар дар. Дикка укхо Ясий дешаш хилча, Курнаькъан Топ яхаш вар, Мухьаммад яр цун цӀи. Цун Ясий дешаш вагӀаш вайнав ер Курнаькъан, са дунен тӀа кхелча, цо мо хоза Ясий дешаш, чӀоагӀа цхьа муъам оттабе дий, кресло чу Ӏохайта, лаьхе бора укхо из болх де. Даьла воацар, Дагестане вагӀача хана, хӀанз вай цӀагӀа шоана дӀахьош, фусам-нана цун дезал болча моц. Цар хана министр вар Магомед Тагиров яхаш. Цо 7 на 5 бенна кӀувсе совгӀата бацар ер, масала дола КъорӀа, е ИсмаӀал венначул тӀехьагӀа укхун сейфа чура чудена вай цӀагӀа да из КъорӀа. Шин шера Махачкале деша вагӀача жамаӀат лоаттадаьд вар. Махачкале дукха ма бий дийша нах, беций? Цунах ка йоалаш иштта вар ер. Да эшаш ва, бакъда, эггара дезала эшача хана вахар хаьдад ИсмаӀала. ХӀаьта уж хьехамца кхебу нанас ший маьрцӀей новкъосталца. ИсмаӀал воккхагӀа вола воӀ ший даь ларгӀа дӀаваха уйла, нигат долаш ва. Ше зӀамига вале а, цо кхетаду наьха маьрша вахар лорадеш, наха везаш хинналга ший да. ХӀаьта зӀамагӀа вола воӀ лорхӀал уйла, нигат долаш ва. Да, хӀанз бархӀлагӀа классе вагӀа со, городской гимназе. Сай да иштта Ӏаьдала болх болаш, иштта массанена вовзаш волаш, доккхал ду аз. ТӀаккха Дала аьнна дале, воккха хилча, из мо Ӏаьдала болх бу хьожаргва со. Именно из хинна отделе иштта. Безам бар са балха. ЯлхлагӀа класс вагӀа со. Болх мича отта безам болаш ва хьо тӀехьа? Я, лорхӀал воаллар со, наха новкъостал де долаш. Со наха вовзаргволаш, папа санна. Папа санна, иштта наха дукха везаргволаш, безам ба-кх хьа наха накъавала, бий? Да, да. ЦӀечой дезал нахаца юкъара болаш, дика-во лакхача боарама леладеш, барт болаш бах шоай юрта. Иштта шоай балха хьакъ а, наха гӀулакх де гӀерташ, ийрча хӀама шоашкара бӀарга ца гойташ. Дика гаргара нахи, дика бусалба нахи, наха сагӀа чӀоагӀлуш, моллагӀчунга юртарча нахага, лоалахошка, валлахӀи, телевидени йоацаш, фу саг ва из ЦӀечой Мухьмад аьнна аьлча, укх мехка, укх районе мел волча сага вовзий Мухьмад, каменщик волаш, ший кулгашца цӀена къахьегаш, кирпишка Ӏоюллаш хулий, хьацарца къахьегаш, ший кулгашца къахьегаш даьккхача ахчанца е мел болаш бола дезал нийсбаь хьалъоттабаь, маьре йодар маьре яхийта, дешачунга дешийта, саг йоалаечунга саг йоалаяь, ераш цхьалха баьха нийсбаь Ӏооттабаьб. ВаллахӀи, хитрость йоацаш, базар йоацаш, цхьаннахьа юкъе оттар доацаш, цӀена къахьегаш, бетонацеи кирпишкацеи къахьегаш хьалдаь хӀама да укхо даьр. Цхьаккха шеко йоацаш дӀахаьттача саго хьааргда, цӀи шоай СаӀди Мухьмад вовзий аьлча, массанеца а хьаоалахой даьр вовз аьле. Цхьабакъда, царна уйлашка ца хинна хатар нийсденнад 2009-ча шера. Йиъ, пхиъ, цхьачча ши-ши машен яр, укхаза сай яр. Ха йоацача хана сигнализаци Ӏохайна иштта, цар гӀар юнна даьлла, дӀаараяьккхе, дӀайохка ераш, аьннадар аз, укх зӀамагӀа волча, хьайна хьаденна-денначунна дӀайохка. Цига со вар цу машенаца Ӏуйрийна базар тӀа ваха везар. Со кӀаьдвенна ӀовижарагӀа Ӏуйрийна зӀамагӀа вола кӀаьнк, чӀоагӀа грипп кхийтта во хьалдолча, Тамилай из е гараж латтача 99-й цхьа шаккха беса. Девятка яр. Чу-чу хайшаб, укх латтача, навеска латтача машина задом Ӏара хаьхка, цу зӀамагӀа волчо бахьалдий. Первый укх коара дӀаараваьннав. Калитка тӀа оаха, тхо къоалдеш хинна нах да, тхо а берригаш да, тхо укх юрта нахаца тарлуш. Наьха дика волар де, ваьха саг ва со, цудухьа наьха тийша болх сона гӀанахьа набарах керттача хиннабац, бакъдар бакъ хила деза. Е хӀанз а бац, е цу хана а хиннабац, Дала лораволва. Ну, тхона контролировать деш нах хиннаб вай юкъе тӀехьа оаха тахкача машен. Из ИсмаӀал берсаш ювхаш, е кӀаьнк ба Ӏовига, укх Бахьаудинага кхо машен йохка Ӏобаха безаш ба, цхьа кӀаьнк кхийца Ӏойига аьнна базар. Ер каким-то путём сразу из машен семёрка латте Ӏоараяккха, дӀаволавеннав, хӀанз аз цу ара волча кӀаьнка ийцар из лаьтта. Цига бийсанна елла хилий цар из бомба. Цига лозавир из, тӀаккха из тӀадаьлча, со бакъдар аьлча, из кӀаьнк мара а воаллаш, хьаийккхар со, се кӀаьдвала дагӀаш нервничать Ӏовижа, тӀаккха молха а меннаяр аз бакъдар аьлча. Со йицӀа да мотташ вар со хаьрцо, цхьа во тӀадаьлар. Каза взрыв яр. Ши верзана волча тайпара, схачи когаш берзана волаш цига дӀатӀакхаьчар со, со ведда цига дӀаводача хана, е ИсмаӀал, е веннар, вешийна дӀатӀакхаьча, юхавоагӀаш вар, ер из машен иккхачул тӀехьагӀа, е Бахьаудин цу машен чура хьааракхоссавенна, машен наьха картах дӀаяхай. ИсмаӀал, хьатӀа ма велла, укх чу бомба йоалл хьона укхаза, цӀагӀа деттар цу кӀаьнко. Ший вешийга йоах цо, ИсмаӀал, хьатӀа ма велла, бомба йоалл хьона укхаза. Цхьаькха из хьатӀавоале, эккхийдале, цхьа хӀаман яха хургдар. Ер юхавоагӀаш вар, уже ведда машен дӀатӀайоале. Со дӀатӀакхаьчар. Со Ӏоветта вар, когаш берзана араийккха, чӀоагӀа шийла, 22 градус йола шийла ди дар. 18 января, 15 минут 9 кӀиран ди да. Юха. Да-да, ма чӀоагӀа корзагӀваьннав хьо, аьлар, иштта Койго Бами яхаш ва, цу юхе вахаш. Даьна хош кахьар ва. Цо Дала хӀалакболба ераш, Дала хӀалакболба ераш яхар, цо иштта пахаш йовлакх ший киза хьадаьккха, йовлакх дӀадийхкир цунна. Бетта еррига цӀий яр. Со дӀатӀакхоачаш, Бахьаудин, ой, ма чӀоагӀа корзагӀваьннав хьо, фу цӀагӀа дӀа деттар, йоах, укх лозаваьчо сога. ХӀама даь дац хьона сона. Йоах, Ӏохайна вар, лайта, наькъа юкъе вар, Ӏоаракхоачаш, после взрыва. Юха чехка дий хьона, кегий нах, хьатӀабетта, ИсмаӀала машен хьатӀалелла, дӀачувилла, из больнице Ӏовихьар оаха. ТӀаккха цига латта цхьанне когаш гӀор баь со Ӏовижар со, тӀаккха я понял, тӀаккха кхалсаго оалаш хезар сона, когаш берзана ва шоана ер, Ӏоветлор ер, вӀаштӀехьавац шоана, сох. Цига цхьа буркеш елар сона, цхьанне иштта кетар, там я оделся на улице. Са футболка тӀа яха хачийта вар. Ну, цига дахар, дӀахьежача, я уже опомнил, цхьа гӀанам, ер тха машен мий аьнна, тӀаккха мара, из машен иккхай, в сознании ванзар со, бакъдар аьлча. Юха ИсмаӀал Ӏовахавар машен, сай машенага хьежача, именно из кӀаьнк ваьгӀача, Бахьаудин ваьгӀача метте, къорза яр-кх из машен, кӀай машен яр, хоза машен яр, иззал чӀоагӀа дар цу тӀа. 10 килограмм эквиваленте йоагӀар из иккхар. Ер мо на выходе доккхий Ӏургаш дар, е заход иштта бийнаш чакхдала дар, еррига арматура начинка яр цу чу. И Даьллахьа, унахьа, фу хӀама даь дац ма йоахар, иштта латташ а я осознал. Даьллахьа, укх чу ваьгӀа саг-м дийна хила йиш йолаш вац. Амма кӀаьнкага телефон тӀа яр аз: «ИсмаӀал, Ӏокхаьча вий, Ӏокхаьча хьожаш доккха, осмотр еш бохк хьона тӀаккха». ДӀалаттача лиъка, больнице я балха. дийша яьнна, лор йолаш терапевт. Ер а цига я, укх юкъе мел дола хӀама цига да. ТӀаккха Ӏайха Ӏаверзан ваьккхе, аьлар аз, любой палате дӀачувиге, Ӏаверзан ваьккхе, хье хьажалахь цун дегӀа тӀа укх машина доаллар, йоккха чолха я хьона, жилет вац хьона, яхар аз цунга. Да-да, 5 минут я тебе доложу, аьнна, цо телефон дӀайоахьир. 2 минот яланзар цу юкъе, юха телефон техар цо сога. Да-да, аьлар, хьо дӀаоалаш тӀом беце, саг чу а воацаш, айса, дий хьона, проверка яь аз Бахьаудина. Укх метте бӀарг йихе цхьаъ кхийттий цунна, да-да, аьлар, цо шаккха бӀарг лаьцаб цунна. ДегӀа тӀа цхьа сек дац цунна. Как он это, оцу Дала лораваь хургва-кх из. Цхьа арматура хӀанз вай цӀагӀа я из. И йолаш я из арматура вай цӀагӀа, ер мо 2,2 миллиметра. Десятки из вон, помню. Из иштта моттиг я укхаза, кхы хӀама дац. Мы в тот же день, а кӀиран ди дар из, пользуясь случаем, цу хана хинна министерствога, вайнахага, цу Минздраве болча наха баркал ала ловра со. Воскресенье сона цар медицина катастрофа ваьлла, из кӀаьнк цига Назране хьалвигар оаха, хьалвигачул тӀехьагӀа цига керча цӀий Ӏочуиха, реанимаци. Из откачать яь, в тот же день, Дала гешт долда, Белхарой Батыр яхаш вар, из вийра, ер вийначул тӀехьагӀа йоккха кхаьлла. Укх юкъера вар из кӀаьнк, цхьа дика нах бар ераш. Из ГАИ сопровождени волча Евлой Мухажира кхерташ, цар медицина катастрофа квота а енна Краснодаре, цу дийнахьа, кӀиран дийнахьа Краснодаре, 15 минут 11-го Краснодаре больнице чуваьккхар оаха из кӀаьнк. ВоккхагӀвола воша шийца вар, укхунца ИсмаӀал юхе вола. Цига первым разом баьха бац уж, хьаяьккхачура мозг, цу лацархи. Консилиум яь, Дала раьза хилва, Алиханов Бахьаудина тхьовра аз хьоаваьча хана цига вар, цунга аз иштта кӀаьнк ловзаваь боагӀа хьона, хьажалахь цига аьнна, цунга телефон техар. Мухьаммад, са дезалхочунна дергдар аз, дергдеце керта кийла лергьяц аз са вошан, иштта къамаьл дир цо Бахьаудина сога, цунна баркал ала ловра сона. Иштта тӀаккха второй раз Малышев, всероссийский офтальмолог ва из, именно цу Бахьаудина. Ӏобахача наха аьлар, тхога, тха карташ коа дӀачуйоагӀача хана йийла латташ операционни яр в Российской Федерации ведущий волаш вола ялх лор вий, глазной лор, перчаткаш тӀаехка латтар, царна юхе латташ Бахьаудин вар. ТӀаккха лерхӀам ма бий из. Второй раз консилиум яьр цар, 3,5 килограмм магнита царна, цун повреждени хургйоацаш, сам хьаяьккхар цар, оаха цӀаера из. Ши кӀира цига даьккха, аз а, ИсмаӀал а, ер цунна юхе вар постоянно, Ӏа тӀехьа а ваха. Иштта цӀавоалавир оаха, цул тӀехьагӀа дийнахьа, цу дийнахьа денхьа 19 раз Уфе операци яьй цун, хӀанз иштта даха дезаш да тхо. Иштта къа а хьегаш. Цун дарба молла тӀаккха. Лозаваьчул тӀехьагӀа цу Бахьаудина цхьа ши дош аргда аз цунах, цӀа а аьнна дезалхо вац из, бакъдар аьлча. ХӀанз укх коа ва из, лозаваьчул тӀехьагӀа Кисловодске деша а ваха, цо сога аьлар, ер венначул тӀехьагӀа хилар тха из къамаьл. Да-да, аьлар, со деша вода, мичахьа вода хьо, аьлар аз. Цхьа дог чӀоагӀа кхерар цо, из аьлар, Даьла вовза бакъ ма да. ХьатӀавена ИсмаӀал кӀаьнк, вати, сом дала, со мороженое эца аьлча, бӀаргаш дайна ваха со, аргда аз, со вагӀаргвац хьона. Со деша вода, сона кӀезига ахча да наькъа. Соца дӀабоагӀаш нах ба, Назран Газгире Адам, уж сага друзьяш ба укхун. Кисловодске деша ваха 3,5 года. Цига дийша а дийша, успешно дий хьона. Дика дийша а дийша, тахан вай центральни больнице детский врач-массажист волаш, цу чу балха а волаш, ши курс яьнначул тӀехьагӀа, дӀахо хьо Даьла къахетамца. Дикача наьха, вай мехка бахаш болча наха юкъера, харжа ала мега дикача наьха хазна яьнна ба. Башир-Хьажа яхаш вар цун да. Дала ваха вийза моттиг даькъала йойла, дика адам дар. Цо дӀанаӀарга вахача, дера вахийтаргвац сай воша, аьнна, из хьаенна. ХӀанз цо баь дезал ба тха, тахан садике ба, ший воӀ, йоӀ долаш. ТӀаккха ший цӀен-нана шийца балха а я. Цхьана балха дӀа а болх, тӀаккха царна дӀабаха, хьабаха. Цу кхалсага айса дийша а дийшийта, шофер курс яьккхийта, айса шин бетта, ах бетта вождени яь, цхьа автомат машен ийца гӀант. Шоай балха цхьана дӀа а болх, шоай балха чу ба иштта. Ца далагӀа, дӀадоаккх кхы жовхар. ТӀечий Бахьаудина хала да яхача хана ший вешийх лаьца дувца. Цунна тийша хала да из вац аьлча. Бакъда, дукха да цох цунна дувца. ТӀаккха иштта тхоай жизненни планаш тӀехьа иштта дахаш иштта. Укхаза ваха Ӏохайшаш, укхаза иштта юххе хургва со, иштта да, иштта да. ТӀаккха Ший саг йоалаяр мишта хургда, цу тайпара иштта, цхьа вежарий иштта, чӀоагӀа хьакъаш дар именно, тхо шиъ, тхоайла чӀоагӀа иштта дар. Да, тхо арахьа дӀа-хьа нийсдалча, цхьаннахьа иштта, да, берий хана иштта лагере долхача ханахьа, тхо шиъ къаьста цига дӀакхаьчача даже хӀанз цун ший отдельно новкъостий, са сай новкъостий ма бий аьнна, да, цу цхьан комнате дахаш, хьавел, дӀавел аьнна, тхоайла оалаш, цхьа иштта из моттиг тхоайла хулар тха массаза. ТӀаккха уже хьалкхийча, Исмаил саг йоалаяь, уже дезал болабелча, балха тӀа дани кхаъ ба, дехьара-сехьара кхы а новкъостий хьакхийтта, царна юкъе масса хана шоаш юстара болча ханахь кегий нах вӀашагӀкхийтта, хьадаллал хьунагӀа гӀоргдар вай, кӀезига иштта яй боаккхаргбар вай аьле моттиг йича, Бахьаудин, хьона сона хьо тахан целый дийнахьа веза, хьона хьа план мичай аьле, со царна иштта моттиг яй. ТӀаккха цун мел болаш ба новкъостий, иштта, цига хӀама бовзий хьона нах, валлахӀи, сона бейза болча кегий нах, Назранера, кхычахьара кегий нах хьатӀабаьхкача. Царца царна, иштта, новкъостал, доттагӀал, вешал тосса дале, иштта, дӀадолалора тхо царца. ТӀаккха иштта ший балха тӀа, ше волча метте, шоана ма харра, ший волга дӀа а хайташ, ший новкъосташта волга, действительно, ший волга, ший фу саг ва дӀа а хайташ, цхьаккха тийша болх а хьа кхыдар доацаш, из оагӀув ший дӀа а яйстаяр цо, бакъдар дийцача, хӀанз а уж кегий нах укх коа баьхкача, кхычахьа нийсделча тхо хийла царех валар дог чӀохке, укх тха даьх-наьнах юхь ерзе, царна тӀадаха ма магацар сона аьле, сога хьайстхиле хийла дӀаболхаш хӀанз а тӀера новкъостий ба из, из новкъост шоайцара дӀавалар, дӀахадар. Хала да даь, нанна, хьамсара дезалхо вац аьлча, вежарашта дезаш дега чов я. Бакъда, къаман визза воӀ хинна, милице капитан хинна ЦӀечой Мухьмада ИсмаӀал 2010-гӀча шера вайна юкъера дӀакъаьстав пӀаьраскача дийнахьа. Е хатар оттача дийнахьа, цу дийнахьа цхьана долхаш дар тхо, пӀаьраска ди дар из. Рузбанера даьлча, дӀадудда вай аьнна, Мухьмади, ИсмаӀал зӀамагӀча, зӀамагӀа вола бахьанехьара лозаваь вар из, взрыв хинна, машен эккхийташ, укх метташка, укх улица дӀаводаш, из ведар Ӏооттаяь цар, кусокаш, арматураш, подшипник, шарикаш шиъ ехка, из моттиг яьяр цар, чӀоагӀа лозаваь вар из, бӀаргаш долаш. ТӀаккха из Уфе дӀаухаш, цига операци ухаш вар Мухьмад, из зӀамагӀа воӀ ийца. Со са машенаца ИсмаӀали сои из накъаваккха, Ӏодаха миновать де, зӀатхаваь доагӀаргда вай аьнна, из дийца, дика да аьлар аз, рузба даьчул тӀехьагӀа Ӏодудда вай. Ай, сарахьа 8 сахьат даьлча мара бац поезд, аьлар ИсмаӀала. ДӀайхьа дар из июль бетта, июнь бетта, 5 числа. Иштта дӀанакъаваьккха, юхадоагӀаргда вай аьлча, сарахьа мара бац, малхбуза ламаз даь дӀаара аьлча, мегаргда вай аьнна. Мегаргда аьнна, Инаркъе хьалваха, рузбане гӀоргда вай хӀанз яхаш, тхоай навеска Ӏохайша тхо дагӀаш, цхьа взрыв яьлар цу дийнахьа. Взрыв ма яьллинге, укх тха воша ва, аьлар ИсмаӀала найцо. Фу дар хьогӀ из, ИсмаӀал мичав хьогӀ, аьнна. Сразу взрыв йоалашехьа, цунга телефон тохар аз, айса чӀоагӀа цун лоравеш, из дагавоалаш хулар тхо. Аз хьаяьккха телефон дӀатехача, хӀама дац, всё нормально, аьлар, 500 домов долча вар со, аьлар, цига ший паччахь воагӀаш моттиг, аьлар, день города ма дий, аьлар, 4 июня дар из. День города долаш, день республики. Иштта воагӀаш, иштта 500 домов открытие йолаш моттиг йолаш. Хьал танка юхе цхьа взрыв хиннай йоах, аьлар, цига яла, ӀовоагӀаш паччахьа кортежа яла хиннай йоах из. Цига хьалтӀаводаш ва со, аьлар, сои Цаки Мики шиъ цхьана да тхо. ЧӀоагӀа шу хьаьша вар Мики яр. Къурейш воӀ ва из Цаки, юртда воӀ. Цига мегаргда хьа аьнна, дика да вай даха дезаш долга ховш ма вий хьо кӀаьнк, аз аьлча, вар да, да, хьежа ваха сога-м, из йистхинна, рузбане даьлча хьатохаргья аз, телефон вӀашагӀкхийтта дӀагӀоргда вай аьнна, из къамаьл даь, тхо рузбане дахар. Рузбанера хьаараваьнна, со машена чу хьачухайна, аз телефон техар Мухьмадага. Охо, ИсмаӀала даьга. Мухьмад, маца даьлча догда вай ара? Дера, хӀанз рузбанера чу а вена, сай хӀама тӀаювхаш воалл со, аьлар Мухьмада кечлуш. ХӀанз ИсмаӀал болх ба, аьлар, сахьат хьалчувала везаш ва из, дӀаара догда-кх вай оаш аьннача хана. Из цунца къамаьл дувцаш воаллаш, даггара телефон хьатӀаэтташ ва со, воккхагӀа воша сога. Телефон тӀа. Из къамаьл даь, аз дӀайоаеш хьай, мичав хьо, ай, рузбанера хьаараваьнна, маьждига наха машен чу ховш воалл со, аз аьлча. Ай, ИсмаӀал, о тика кӀалваха йоах, взрыв хинна, иккха тика эхта кӀалваха, тикаш плиташ кӀалваьв йоах ИсмаӀал, вай Рамзан ва, аьлар, тха веший кӀаьнк ва, цунца болх беш. Опер ва, ши чу болх беш вар веший кӀаьнк. Иштта хӀама да йоах, аьнна. Кхы фу тика, мичахьа, фу да, малад оалаш, сай телефон дӀайоае, машен чу а хайна, цу маьждига наӀара тӀара Ӏохийцай аз машен, городагахьа Ӏочувода, сона мотт цхьаннахьа городе тика хургья-кх из, аьнна. Ӏоводаш укхаза новкъа тика машенаш, адам гулденна бӀаргадайра сона. Цига машен сай водаш хьа наькъа тӀа болх беш лаьтта. ХӀана машен Ӏокхесса, ведда дӀатӀавахав со цигача. ДӀатӀавахача, сога телефон техар, хьатӀакхаьча вац цигача ха. Из Соагӏапча взрыв хиннай ма аьнна да, Соагӏапча юрта юкъе йола тика тӀа хиннай мотташ, цига ваха хиннав, со городе йола мотташ, городе Ӏоводаш цига со тӀакхаьчар хьалха. Цхьа из Рамзанга яхар аз вешийга яхар, мичав, ИсмаӀал мичав, е воалл-кх йоах, иштта плиташ тӀа кӀалвоалар, букъа тӀа плиташ яьлча. Дам берриг Ӏобижа, дукха бӀаргашца, тӀаккха хьалъайвеш из дацар. Плиташ мича яйга. Цига новкъа йоагӀаш цхьа эвакуатор юхасаца. Манипулятор хьалъайеш. Цо цхьа плита хьалъайеш, цун кӀал кирпишк оттаеш, иштта кӀалхара оаха хьаарабаьхар, как раз тха воша ӀотӀакхаьчавар цига. Хьаараваьккхача, каг чӀоагӀа ваьвар из, аьшкан наӀ ӀотӀакхийттар цун, цу тӀа плиташ ӀотӀадийгаяр. Ну, ца доах йоахар цар, Мухьаммад, вена Мухьаммад хьатӀакхаьчар цу юкъа. Да. ХьатӀакхаьча, или ИсмаӀал мичав йоах. Ер ва-кх ИсмаӀал, яхар аз, воалл-кх ИсмаӀал. Из цхьа дог мо хинна дӀахо ваьнна, да, картисти дӀахо ваьнна, Ӏохайра Мухьаммад. Из скорый яр цига хьатӀаена, дукха адам дар цига эттар. Иштта хьалъайваь из, цу кӀалхара хьа а ваьккха, цар цу каталка тӀа ӀотӀавилла, скорый помощь дӀачувилла, больнице Ӏоводавир. Цу юкъа Мухьаммада сога: «Валел хьо хьалчуква, хьалчуводар ве», аьнна, Мухьаммад, Тамари ӀотӀакхаьчабар цигача. Уж шиъ цхьан машенаца, со сай машенаца чу а хайна, хьалкоа даьхкача, телефон дӀатехача, тхо вошо аьлар, са доахаш ва йоах акхарера, аьлар, электрошок етташ. Дёргаться ду укхо, са доах йоах, кхы душка оттабаьб акхар укхун, аьнна. А дийна ва йоах ер Мухьаммад, аьлар аз Мухьаммадага, дийна ва йоах акхар, аьнна. Тамаш я хьона, аьлар, цох хӀама хуле. Валел, аьлар, Ӏа тӀехьашка ваьле, цу тӀехьашка. Кхы ха яц вайна, рузба даьчул тӀехьагӀа ма дий из. Кхы ха яц вайна, аьлар, цу тӀехьашка доахан латт вайна, аьлар, чулатташ дукха бежанаш дар укх Мухьаммада сиргӀаш. Царна юкъера йоаккха йола цхьа сиргӀа хьаараяьккхе, хьай царна нах хьа а техе, дӀаелла сиргӀа дакъан хьалха. Кхы венна йохац цо овчар хьа. Ай, сабар де, аьлар, да, лоалахой, Зелмах вар укхо, Хазар вар, Галай, дехьа лоалахой, чӀоагӀа дика лоалахой ба укх Мухьаммад вараш. Ма чӀоагӀа сихвеннав хьо, Мухьаммад, Ӏа фу дувц, аьнна. Сайна ховр да аз дувцар, аьнна. Из къамаьл деш воагӀаш хьатехар тха вошо. Тхо дакъа дахьаш хьалчудоагӀа хьона шоай моттиг хьежжа. ВаллахӀи, даьна хӀанз Мухьаммад тхьовра ма аллара. Сел чӀоагӀа оперативни хӀама вӀаштӀехьадалар тамаш йолаш. Малхбуза ламаз деча хана уже нах чу баьхкабар дакъа дӀадела. Иштта чӀоагӀа адам эттар укхо. Рузба даьчул тӀехьагӀа малхбуза ламаз ха дукха ха мичай из. За это время из мел йола уже ситуаци, из происшествие хьа а хинна, из мел дола хӀама дӀа дужде, нах орцагӀа баьнна, Даьла къахетамца, иштта, дӀа а вела, чубаьхкар нах. Улица ЦӀечой ИсмаӀала цӀерагӀа улица я ер. ИсмаӀал дӀаваьннача тӀехьа юрта амарца а, иштта улица цӀатулгулжа а болх моттиг яьй укхаза. Цу улице бахача наха мел кхайкабергба, вицлургвац. Цудухьа тешал да даим наьха дег чу ваха вусаргволаш хилар. Дика зӀамсаг вар, Даьла ловзалур вар-кх, дика ца аьлча, во ала йиш йоацаш, иштта дика зӀамсаг вар из. ТӀаккха дукха нах ловзабир цигача. Дала гешт долда царех. Дала юха ма доагӀалда цу тайпара ийрча денош, могаш-маьрша долаш, ираз вахар хилда вай. Байначарех Дала гешт долда, Дала къахетам болба.